Ok, so nej txoj kev noj haus cov zaub mov yooj yim xwb yom. So yog cov noob kuv qhia nej tag no yog paj hnub hli, noob pumpkin tej no, cov noob txhuv ntuj tej ntawd yom. Mas thaum nej yuav noj tej no nej yuav tsum muab tsau dej ib hmos ua ntej os, ok, es kom nws ntxuav tej khoom uas yus lub cev zom nyuab nyuab pov tseg na. Nej muab yaug dej zoo zoo tag ces nej mam li muab ua noj na, ok, mas nws pab nej lub cev zoo tshaj plaws. Nej kev noj haus ces noj cov noob li kuv hais no, noj txiv hmab txiv ntoo nej noj tau txhua yam os tsis caiv. Noj zaub, taub, taum, lw, nej noj tau txhua yam na yom. Qhov kuv xav kom nej caiv na, rau qhov noj muaj muaj teeb meem rau nej lub plab na, yog caiv grains, grains thiab legumes, noob taum. Grains no mas yog nplej os yom. Nplej mas nws yeej yog li hais tias nws kuj yog mov dawb, mov daj, mov nplaum, txhuv dub, cov txhuv black rice, wild rice, nej yuav tsum caiv cov hais tias nplej no ces nej caiv os. Nplej no mas lawv kuj muab los zom ua nplej yom, from wheat, nej yuav tsum caiv cov ntawd thiab nej yuav tsum caiv lawv cov lawv tias oatmeal, nws los ntawm nplej los thiab na, ces nej yuav tsum caiv yom. Caiv grains, caiv legumes. Legumes no ces yog noob taum zoo li cov me noj noj yom, noob taum dub, noob taum dawb, noob taum daj, lentils, nej yuav tsum caiv cov no. Lub caij no yog lub caij es tsis pub noj cov ntawd na, ok. Yog nej noj ces nej kho tsis tau nej txoj plab hnyuv na. So nej noj tau zaub, txiv hmab txiv ntoo thiab cov noob kuv hais no yom, cov no mas nws yooj yim rau nej lub cev zom, nws noj mus pab nws tsis ua kom nej muaj teeb meem, ok. So qhia li ntawd rau nej paub and then kuv mam li qhia tias nej ho muab ua li cas noj thiaj pab tau nej thiab os.